yazi girls it's a good straight ke ngoku kukho ii-meals ezixabanisayo kule mi-auto yenu. Sunday meal yenye meal ile wona khomani inibanga ma ndibe nedwangu ndibuza ukhona efondini sisawuhlala indaphangela sasa fondini uyaxoka sozayifumane hayi yenye meal ya Sunday meal yam depi yabanisa Sunday meal yam lomthathu ngasihlukanisa Sunday meal yam wethe yafibisa Sunday meal yam awusoze uyifumane Sunday meal yam ihlala phansi kwebhedi Sunday meal yam ihlala phezu kweyodro Sunday meal yam ifaka nasehleni Sunday meal yam awusoze Sunday meal yam akasoze uyifumane Sunday meal yam awusoze